saauv mienh. 221 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv. 23 zaang, da'yietv yiemc. Nzaangc jieqv, Mbaa^laa^am douc daauh nzunc waac. Mbaa^laa^am gorngv mbuox Mbaalekv, Oix zuqc ceix siec norm ziec-dorngh weic yie aengx liuc leiz siec dauh ngongh gouv, siec dauh ba'gi yungh gouv bun yie. Da'nyeic yiemc. Mbaalekv ziouc ei jienv Mbaa^laa^am nyei waac zoux. Ninh mbuo i dauh yiem mouz norm ziec-dorngh, yietc norm ziec-dorngh ziec yietc dauh ngongh gouv caux yietc dauh ba'gi yungh gouv. Da'faam yiemc. Mbaa^laa^am gorngv mbuox Mbaalekv, Meih souv jienv naaiv meih buov ziec nyei ga'naaiv ga'hlen. Yie ganh mingh pien deix nziex Ziouv oix, nziex Ziouv daaih buangh yie. Ninh mbuox haaix nyungc yie, yie zungv mbuox meih. Mbaa^laa^am ziouc baaux norm dorngx hlang nyei, njang nyei. Da'feix yiemc. Tin-Hungh buang Mbaa^laa^am, buangh Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am ziouc gorngv, Yie liuc leiz ziangx ziec-dorngh ziangx ziec norm ziec-dorngh mouz norm ziec-dorngh yie ziec dauh ngongh gouv caux dauh ba'gi yungh gouv. Da'hmz yiemc. Ziouv mbuox Mbaa^laa^am hnangv haaix nor gorngv, yaac heuc ninh nzuonx Mbaalekv wuov zorqv naaiv deix waac mbuox ninh. Da'luoqc yiemc. Mbaa^laa^am ziouc nzuonx buatc Mbaalekv caux Mo^apc wuov deix yietc zungv jien corc souv jienv ninh ziec nyei ga'naaiv nyei ga'hlen. Mbaa^laa^am ziouc gorngv cuotv ninh douc nyei waac. Ninh gorngv, Mo^apc Hungh, Mbaalekv dorh yie cuotv Aa^laam, se dorh yie yiem dong bung maengx nyei mbong daaih. Ninh gorngv, Daaih maah! Tengx yie zioux Yaakopv nyei zeiv-fun. Daaih maah! Tengx yie zengx I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh maiv zioux wuov deix, yie hnangv haaix nor haih zioux? Ziouv maiv zengx yie, zengx nyei, yie hnangv haaix nor haih zengx? Yie yiem mbaengx-ningv buatc ninh mbuo. Yie yiem hlang nyei dorngx mangc jienv ninh mbuo. Yie se yietc fingx maiv zorpc ganh fingx nyei mienh. Beiv zuangx guoqv nyei baeqc fingx ninh mbuo funx ganh lengc jeiv nyei mienh. Yaakopv nyei zeiv-fun ndongc nie-mbung camv. Haaix dauh haih saauv duqv zienx? Haaix dauh haih funx I^saa^laa^en Mienh biei gouv nyei yietc gouv? Tov bun yie guei seix hnangv kuv mienh, yaac bun yie nyei setv mueiz hnoi hnangv ninh nyei nor. Mbaalekv gorngv mbuox Mbaa^laa^am, Meih zoux haaix nyungc bun yie? Yie dorh meih daaih naaiv weic, bienv nzuonx bung oc. Zioux yie nyei win-wangv, mv baac meih kungx buang waac bun ninh mbuo hnangv. 12 yiemc. Mbaa^laa^am dau, Yie oix zuqc gorngv Ziouv bun yie gorngv wuov deix waac maiv zeiz? Nzaangc jieqv, Mbaa^laa^am douc da'nyeic nzunc waac. 13 yiemc. Mbaalekv aengx gorngv mbuox ninh, Caux yie mingh ganh norm dorngx oc. Yiem wuov meih haih mangc duqv buatc deix I^saa^laa^en Mienh, mv baac buatc maiv nzengc. Meih yiem wuov norm dorngx tengx yie zioux ninh mbuo. 14 yiemc. Mbaalekv ziouc dorh Mbaa^laa^am taux So^fin nyei ndeic yiem Bitv^gaa Mbong-ningv. Yiem wuov ninh aengx ceix siec norm ziec-dorngh, mouz norm ziec-dorngh, ziec dauh ngongh gouv caux dauh ba'gi yungh gouv. 15 yiemc. Mbaa^laa^am gorngv mbuox Mbaalekv, Meih souv jienv naaiv meih ziec nyei ga'naaiv ga'hlen zuov yie mingh wuov maengx buangh Ziouv. 16 yiemc. Ziouv daaih buangh Mbaa^laa^am mbuox ninh, Horpc zuqc hnangv haaix nor gorngv yaac heuc ninh nzuonx. Mbaalekv wuov douc naaiv deix waac mbuox ninh. 17 yiemc. Mbaa^laa^am nzuonx mingh buatc Mbaalekv caux Mo^apc Mienh nyei jien souv jienv ninh ziec nyei ga'hlen nyei ga'naaiv nyei ga'hlen. Mbaalekv naaic ninh, Ziouv hnangv haaix nor gorngv. Mbaa^laa^am aengx gorngv cuotv ninh douc nyei waac. Sipc^mbo nyei dorn, Mbaalekv, daaih muangx maah! Muangx yie oix gorngv nyei waac. Tin-Hungh maiv zeiz mienh. Ninh maiv gorngv-baeqc, ninh yaac maiv zeiz baamh mienh, ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx. Yie zipv lingc buang waac, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie yaac maiv haih goiv nzuonx. Maiv buatc Yaakopv nyei zeiv-fun oix maaih haaix nyungc nzauh kouv. Maiv buatc I^saa^laa^en Mienh maaih haaix nyungc kuonx naanh. Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Houc hungh nyei qiex yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo maaih qaqv hnangv hieh ngongh nor. Maiv haih bungx haaix nyungc faatv hoic Yaakopv nyei zeiv-fun. Maiv haih bungx ding bungx jiemx hoic I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc mienh oix gorngv taux Yaakopv nyei zeiv-fun, I^saa^laa^en Mienh mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux. Naaiv fingx mienh jiez sin hnangv dauh sienh nyeiz nor, souv jienv hnangv dauh zienh gouv. Ninh maiv bueix taux nyanc nzengc ninh zorqv nyei orv, aengx hopv nzengc ninh daix daaih nyei nziaamv. Mbaalekv gorngv mbuox Mbaa^laa^am, Meih maiv njoux yietc deix ninh mbuo, yaac maiv dungx buang waac bun ninh mbuo maah! Mbaa^laa^am dau, Yie mbuox jiex meih, Ziouv gorngv haaix nyungc, yie oix zuqc ei jienv zoux maiv zeiz? Nzaangc jieqv. Mbaa^laa^am douc da'faam nzunc waac. Mbaalekv gorngv mbuox Mbaa^laa^am, Daaih maah! Yie dorh meih mingh ganh norm dorngx nziex Tin-Hungh horpc hnyouv bun meih yiem wuov norm dorngx tengx yie njoux ninh mbuo. Mbaalekv ziouc dorh Mbaa^laa^am taux Mbi^o Mbong-ningv. Yiem naaic haiz mangc njiec buatc deic-bung-huaang. Mbaa^laa^am gorngv mbuox Mbaalekv, Yiem naaiv oix zuqc ceix siec norm ziec-dorngh weic yie. Aengx liuc leiz siec dauh ngongh gouv, siec dauh ba'gi yungh gouv. Mbaalekv ziouc ei jienv Mbaa^laa^am nyei waac zoux. Yiem mouz norm ziec-dorngh ziex dauh ngongh gouv caux dauh ba'gi yungh gouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Meih mbuo yietc zungv doqc Ging-Sou mienh, tov Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo haih doqc duqv haih mengh baeqc naaiv Ging-Sou nyei waac. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei sienx fim tengx yie chia sẻ jienv mingh oc. Yietc dauh mbuox jiex dauh, yietc dauh doqc jiex dauh, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc mv buonv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.